ja kitarriorkestri poolt esimeseks alaks kuulasid täiesti teid. Teise ja kolmanda palana mängivad nad teile Eesti viitimuusikast Marta juures ja mehed ei muta, nii me seadnud Tiit Paulus. Ja suurepärast kitarriorkestri juhendavad Toomas Tamm. Thank you.
Thank you.
Thank you.
tal oli iso juht ja laul, mida laulab, on Put Your Records On. Let me know.
Thank you.
tõesti olen väga näinud. Ma loodan, et nüüd järgnevad lugudega, kus me mängime, siis tuleb kõik sama hästi välja, kui heaks stipendium tuli. Thank you.
Thank you.
Ja,